Lekcja pod tytułem Dzielenie wielomianów. Sugeruję po obejrzeniu tej lekcji obejrzeć lekcję pod tytułem Dzielenie wielomianów schemat Hornera. No ale póki co zaczynamy bieżącą lekcję. Dzielenie wielomianów. Zanim przystąpimy do dzielenia wielomianów, do nauki jak to się robi, dwie kwestie. Po pierwsze, pamiętamy o tym, że zawsze dzielimy wielomian wyższego stopnia przez wielomian niższego stopnia. Ja nie widziałem zadania w Twoich podręcznikach albo zbiorach, żeby było to inaczej napisane, ale wolę o tym uprzedzić. I druga sprawa. Tutaj trzeba pamiętać o dwóch zasadach. Po pierwsze, trzeba uporządkować wielomiany, czyli porządkujemy oba wielomiany. Zobacz, tu na dole już przygotowałem przykład, który będziemy rozwiązywać. Oba te wielomiany są nieuporządkowane. Uporządkowane to znaczy, że patrząc od lewej musi występować najwyższa potęga, później coraz niżej, coraz niżej. W obu tych wypadkach tak nie jest. I znowu, jak zajrzałem do podręczników i do zbiorów, też nie spotkałem się z takim przypadkiem, żeby były nieuporządkowane, ale lepiej o tym pamiętać, bo może na taki w końcu trafisz gdzieś na jakimś sprawdziane, więc pierwszy krok to porządkowanie. Proszę bardzo, ja uporządkuję ten wielomian, czyli tak, najwyższa potęga tu jest 3, czyli najpierw wpisuję 2x do trzeciej i dalej idziemy 3x do kwadratu minus x plus 5 podzielić przez x minus 2. I wykonaliśmy dopiero teraz porządkowanie. Jeszcze nie ma samego dzielenia, ale ponieważ to ma później ogromny i radykalny wpływ na samą procedurę dzielenia, no to trzeba to porządkowanie wykonać. I druga rzecz, o której warto pamiętać, to jeżeli w wielomianie, w dzielnej, czyli to jest dzielna, a to jest dzielnik, to pamiętamy z podstawówki. Jeżeli brakuje jakiegoś stopnia, na przykład nie ma x do kwadratu, to musimy go uzupełnić wstawiając z zerowym współczynnikiem, czyli na przykład jeżeli mamy taki wielomian, tu brakuje x kwadrat, to trzeba go uzupełnić w ten sposób i wstawić to uzupełnienie 0 razy x kwadrat. Dzięki temu nie pogubimy się w rachunkach. Tutaj w tym przykładzie, który już przygotowałem, taka sytuacja nie występuje, ale zrobimy drugi przykład, gdzie będzie to uzupełnienie i wtedy się przekonasz, że rzeczywiście bez tego uzupełnienia niektórzy mogliby zrobić błędy lub mieć problemy z zastosowaniem tej procedury dzielenia, o której tutaj będzie mowa. Dobra, czyli porządkujemy, to jest A i jeśli trzeba, to uzupełniamy elementy z zerowym współczynnikiem. No a teraz sama procedura dzielenia. Za to się zabieramy. Tylko sobie tu zrobię miejsce, bo tu mi się go dużo przyda. O, proszę bardzo. I zaczynamy. Dzielenie wielomianów tak naprawdę wygląda tak samo jak dzielenie pisemne z resztą, którego ci uczono bodajże w 4. klasie szkoły podstawowej. Tam się robi dzielenie liczb naturalnych z resztą. Naturalnych. Tutaj nie będzie jeszcze żadnych przecinków, więc procedura zawsze rozpoczyna się od tego, że trzeba wykonać właściwy zapis. No to zapisujemy sobie. Przepisuję ten wielomian, czyli 2x do trzeciej plus 3x kwadrat minus x dodać 5 podzielić nad x minus 2. Wpisuję kreseczkę. Tutaj będziemy nad kreskę wpisywali wyniki. I jak zaczynamy? Zaczynamy od lewej. Bierzemy sobie pierwszy składnik, ten z najwyższą potęgą, dlatego to porządkowanie tu było niezbędne. Jak tu nie masz uporządkowanego, to co byś dalej nie zrobił, nie zrobiła, to już będzie fałszywy wynik. Czyli najpierw rozpatruję pierwszy jednomian w moim wielomianie, pierwszy od lewej. I dzielę go przez zmienną, którą mam po prawej stronie. Ten element w ogóle mnie nie interesuje. On wejdzie do gry potem. Natomiast dzielenie zawsze przez to, co jest z x-em. Jak tu jest 2x czy 3x, to będę przez to dzielił. Czyli teraz krok A wykonuję. Proszę bardzo, będę to robił kolorami, żeby to było dobrze widać. Wykonuję krok A, czyli dzielę 2x do trzeciej podzielić w moim wypadku przez pojedyncze x. Zapiszę to w ten sposób, bo niektórzy mają z tym problem, ale jak to zapiszę w ten deseń, pamiętamy,
Kreska ułamkowa to jest de facto dzielenie. To teraz już widać, co się dzieje. Bardzo ładnie widać, że po prostu skracamy. Ten x skróci się z tą trzecią potęgą, ona się zamieni na 2, prawda? Czyli ostatecznie z wynikiem dzielenia będzie 2x kwadrat. I tenże wynik dzielenia wpisuję sobie nad kreskę. To jest pierwszy element, 2x kwadrat. Co dalej? Teraz robimy krok B. Krok B to tym wynikiem dzielenia, czyli tym 2x kwadrat, mnożę cały ten zapis, czyli razy x minus 2. Wykonuję mnożenie i co mi wychodzi? 2x do kwadratu razy x to jest 2x do trzeciej. 2x do kwadratu razy minus 2, no to mam minus 4x kwadrat. I teraz tenże wynik zapisuję w tym miejscu tylko z odwróconym znakiem. Proszę bardzo, z odwróconym znakiem, czyli zapisuję minus 2x do trzeciej, odwrócony znak, więc plus 4x kwadrat. No i sumuję sobie tutaj, więc tak, to mi się ładnie skraca, bo tu jest plus 2x do trzeciej, tu jest minus 2x do trzeciej, to się zawsze będzie skracało, natomiast 3x kwadrat dodać 4x kwadrat, no to ile mi wychodzi? No to wychodzi mi 7x kwadrat. Teraz z góry spada ten element, czyli przepisujemy, to się tak ładnie w szkole mówiło w podstawówce, minus x przepisujemy. I uwaga, rozpoczynamy ta procedura, zobacz, ta procedura składająca się z dwóch kroków, AB, czyli A to jest podziel, B to jest pomnóż. Teraz zaczynam tą procedurę robić dokładnie tak samo, tylko tym razem rozpatruję ten wiersz. Czyli podzielę sobie 7x kwadrat przez x, no to wykonuję A. 7x kwadrat podzielić przez x, zapiszę to w postaci ułamka, 7x kwadrat podzielić przez x skraca się z dwójką i wychodzi mi 7x. Więc mogę, dodatnie 7x, więc mogę tu od razu dopisać, dodać 7x. Wykonuję krok B, który polega na tym, że ten wynik dzielenia mnożę przez cały ten zapis, czyli razy x minus 2. 7x razy x to jest 7x kwadrat, 7x razy minus 2 to jest minus 14x. I przepisuję sobie to teraz tutaj, tylko z odwróconym znakiem, czyli mam minus 7x kwadrat dodać 14x. Minus 7x kwadrat się skraca elegancko, czyli to mi się skróci. Minus x dodać 14x, no to jest 13x. I z góry spada mi piątka, czyli dopisuję plus 5. I teraz atakuję ten wiersz, czyli 13x dzielę przez x. Proszę bardzo, procedura teraz znowu A, już tym razem na czarno, kolejny kolor 13x podzielić przez x. No to już chyba nie trzeba, ale zrobię, to już będę konsekwentny. 13x podzielić przez x, xy się skracają, wychodzi 13. Czyli mogę dopisać do wyniku dodać 13 i krok B, czyli 13, oj, tutaj nie ma znaku równości, 13 razy x minus 2, czyli mamy 13x minus 26. Przepisuję w to miejsce ze zmienionym znakiem, czyli mam minus 13x dodać, bo zmieniamy znak, 26. I ostatecznie co mi wychodzi? Tylko zmienię sobie znowu kolor, żebyśmy mieli kolejny. O, proszę bardzo, niech będzie ten. 13x i minus 13x się skraca. 5 dodać 26 to jest 31. Tu już nie ma w wyniku żadnego x, już z góry nie ma co spadać, więc zakończyłem swoje działanie. Co uzyskałem? Uzyskałem mianowicie ten wynik, to jest wynik dzielenia, a to jest reszta z dzielenia. Dzielenie jest dzieleniem z resztą, więc mogę teraz ładnie wpisać, że to dzielenie ma następujący wynik. 2
x do kwadratu. Przepisuję, jak widzisz, to, co miałem nad kreską, 7x plus 13 i piszę reszta 31. Czasami ci wyjdzie reszta 0, to też będzie prawidłowo. Zazwyczaj będziesz mieć jakąś resztę różną od zera. To jest wynik naszego dzielenia wielomianów. I tak to wygląda ta procedura. Teraz zrobimy jeszcze jeden przykład. Tylko pamiętaj, wielomiany muszą być uporządkowane. Gdybyśmy nie mieli tutaj uporządkowania tych wielomianów, zarówno tego z lewej, jak i z prawej, no to wynik, który byśmy uzyskali, w ogóle nie wiadomo, co byśmy uzyskali. Ja nawet nie próbowałem takiej sztuczki robić, ale pierwsza sprawa, uzupełniaj. A teraz pokażę ci drugi przykład, po prostu powtarzając tą procedurę, ale to będzie przykład, gdzie będą te elementy, które uzupełnię przez składniki 0 razy x w jakiejś potędze i wtedy się przekonasz, że rzeczywiście warto to robić, bo będzie po prostu łatwiej nam działać. Przejdźmy sobie zatem do drugiego przykładu. Oto drugi przykład, gdzie brakuje, jak się przyjrzysz, pewnych wyrazów. No oczywiście w tym wielomianie, to ten jest zawsze podejrzany. Tu trzeba patrzeć, czy czegoś nie trzeba tutaj dorobić. Brakuje nam tak, czwartej potęgi i brakuje nam drugiej potęgi. No to uzupełnimy to w sposób następujący. Mianowicie przepisuję x do piątej i teraz to musi być uporządkowane, więc piszę razy 0x do czwartej. Trzecia potęga jest, więc ładnie przypisuję minus 3x do trzeciej. I teraz dodać 0 razy x kwadrat. No tu są oczywiście znaki mnożenia, które można pomijać jak to woli. I teraz dalej już przepisujemy to, co jest 4x minus 8 i tak dalej. Podzielić przez x plus 2. Zaraz się przekonasz, jeżeli wstawimy te zera, to radykalnie łatwiej będziemy wykonywali to dzielenie. Po prostu będziemy działali jak automat. A, B, A, B, A, B, A, B i do przodu. Nie będzie zastanawiania się, czy czegoś tam brakuje. Jak zapomnisz o uzupełnieniu tymi elementami z zerem, no to mogą się pojawić problemy. Nie u każdego. To nie jest tak, że te problemy są gwarantowane, ale mogą się pojawić. Dobra, mamy takie zatem naprawdę dzielenie. O, to jest nasze dzielenie. No i teraz przystępuję do normalnego dzielenia, jak już mam wielomian uporządkowany, a on tutaj był, rosnąca od lewej do prawej i uzupełniony tymi zerami, to reszta procedury jest taka sama jak poprzednio. Tylko teraz ładnie to zapiszę sobie, żeby móc przystąpić do dzielenia. Czyli mamy tak. X do piątej, dodać 0x do czwartej, minus 3x do trzeciej, dodać 0x kwadrat, dodać 4x minus 8, podzielić przez x plus 2. Wpisuję tutaj kreskę i zaczynam. Może zaczniemy od koloru pomarańczowego, czyli najpierw dzielę pierwszy jednomian przez pierwszy jednomian tutaj, czyli x do piątej przez x, czyli krok. Jedziemy sobie krok A, x do piątej. Tutaj procedura się nie zmienia, będzie dokładnie taka sama. Tylko zobaczysz, po to robię, żebyś się przekonała, że te zera się tu przydają. X do piątej przez x, mamy x do czwartej. Czyli już mogę tutaj wpisać sobie ładnie x do czwartej jako pierwszy kawałek wyniku. I teraz krok drugi, krok B, x do czwartej razy x dodać 2, czyli mam x do piątej dodać 2x do czwartej. I teraz przepisuję to sobie do dzielenia, tylko ze zmienionym znakiem, czyli mam minus x do piątej minus, tu jest 2x do czwartej, 2x do czwartej. Dobra. Zmieniamy kolor. X do piątej się skracają i teraz zobacz, do czego nam się to 0 przydaje. 0x do czwartej minus 2x do czwartej, no to jest minus 2x do czwartej. I nie ma wątpliwości, jakby tego zera nie było, to by w miejscu, gdzie jest zapisane to 0, był o ten element, o ten. I tak nie bardzo wiadomo by było, co to. Minus 3x do trzeciej, minus 2x do czwartej, co tu zrobić.
A jak masz wpisane 0x do czwartej, to nie masz żadnych wątpliwości, normalne rachunki. 0 minus 2 jest minus 2 i już. Z góry sobie spada minus 3x do trzeciej i teraz przechodzimy znowu do fazy. Ten jednomian, czyli minus 2x do czwartej dzielę przez x, czyli krok A. Minus 2x do czwartej podzielić przez x, czyli minus 2x do czwartej przez x, to mamy minus 2x do trzeciej. Wpisuję już tu u góry minus 2x do trzeciej. Krok B. Minus 2x do trzeciej mnożę przez x plus 2. I cóż mi wychodzi? Minus 2x do czwartej minus 4x do trzeciej. Przepisuję to sobie ze zmianą znaku, tylko usunę tutaj tą falkę. Po zmianie znaku mam plus, czyli 2x do czwartej i plus, czyli plus 4x do trzeciej. Sumuję to ze sobą. Skracają się czwarte potęgi, a minus 3 dodać 4 to jest po prostu 1, czyli tutaj po wykonaniu tych rachunków zostaje nam samo x do trzeciej. No bo minus 3 plus 4 to jest 1. Mam nadzieję, że to jest jasne. I teraz co mi z góry spada? Spada mi 0. Zapiszę to. Kto mi zabroni? Będzie wygodniej. 0x kwadrat. I teraz ten jednomian x do trzeciej dzielę sobie przez x. Kolejna procedura AB, czyli x do trzeciej podzielić przez x, czyli x do trzeciej podzielić przez x, mamy x kwadrat. OK, czyli dopisuję tutaj sobie dodać x kwadrat, krok B, x kwadrat razy x plus 2. To wychodzi x do trzeciej plus 2x kwadrat. Przepisuję to do mojego tego piętrowego działania, tylko znowu falkę przedtem wytrę, z odwrotnym znakiem, czyli mam minus x do trzeciej minus 2x kwadrat i wykonuję to działanie ochoczo, tylko zmienię kolor, niech będzie ten, czyli tak, x do trzeciej się skraca, od zera jak odejmę 2, to mam minus 2x kwadrat. I znowu dzięki temu uzupełnieniu wiedziałem, co mam robić, bo gdybym nie zrzucił, nie miał tego zera i go tu nie zrzucił, to bym próbował zrzucać to 4. Niektórzy by tak robili i wtedy łapaliby się za głowę, o rany, co się dzieje, prawda? Więc po raz kolejny widzimy, to 0 się tu przydaje. Tutaj natomiast zrzucam ładnie 4x i dopisuję sobie te 4x i zaczynam. Ten jednomian, czyli minus 2x kwadrat, dzielę przez x. Kolejna procedura AB. Czyli minus 2x kwadrat podzielić na x, minus 2x kwadrat w mianowniku x, x dwójką się skraca i mamy z drugą potęgą, przepraszam. To skróty myślowe, mamy minus 2x. Nie powinienem tego robić. Minus 2x, krok B, minus 2x razy x plus 2, no to mamy minus 2x kwadrat i minus, przepraszam, nie, dobrze, minus razy plus to jest minus 4x. Przepisujemy sobie, jak zwykle falkę usunę, ze zmianą znaku. Ze zmianą znaku to mam 2x kwadrat, zmieniam znak, czyli plus 4x. Dodaję to towarzystwo do siebie, tylko znowu sobie przejdę na kolor pomarańczowy. To mi się skraca, 4x dodać 4x to jest 8x. I z góry spada minus 8. Pamiętamy, jak spada to ze swoim znakiem. Jak jest plus to plus, a jak minus to minus. No i dzielę. Ten jednomian dzielę przez x, czyli już po raz ostatni. To już widzimy, zbliżamy się do końca. 8x podzielić przez x. Czyli 8x w liczniku, x w mianowniku. Xy się skracają, zostaje 8. Czyli mogę tu u góry dopisać, dodać 8. Krok B. 8 razy x plus 2. To jest 8x plus 16. Przepisuję do tych moich działań ze zmienionym znakiem, czyli mam minus 8x plus 16. I co ostatecznie uzyskuję? Znowu zmienimy
kolor, to się skraca, a minus 8 plus 16, przepraszam, tutaj zmiany znaku zapomniałem. Karamba, tu też jest minus, no bo tu był plus, prawda? Więc mamy minus 8, minus 16, razem to nam daje bohaterskie minus 24. I to jest nasza reszta, już ponieważ po kolejnym odejmowaniu już dostałem po prostu liczbę naturalną, pardon, całkowitą, no to koniec mojego dzielenia. Więc ostateczny wynik, o ten wynik, który bym tutaj zapisał, tylko mi jak widzisz brakuje miejsca, to go zapiszę troszeczkę niżej, przepisując, ostateczny wynik jest taki. Po prostu bierzemy wszystko odtąd, to co jest nad kreską, to jest mój wynik, czyli x tam, że wynik jest równy x do czwartej minus 2x do trzeciej dodać x kwadrat minus 2x dodać 8 i dopisujemy reszta minus 24. I to jest nasz wynik. Mam nadzieję, bo po to pruliśmy ten przykład, mam nadzieję, że przekonałem o tym słodkim fakcie, że warto stosować te uzupełnienia, które myśmy tutaj zrobili. Warto to stosować. To jak je zastosujesz, to później cała procedura to już jest automat z góry na dół. AB, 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 AB i nie ma żadnego zastanawiania się. Jak tego nie zastosujesz, no to życzę powodzenia. Z mojej strony to wszystko i to koniec tej lekcji.